Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Amma ba'd. Nibak keuseumpatan nyang beubahgia nyoe, lôn akan lôn bantah saboh peurkataan. Peurkataan nyan adalah nyang disampaikan oleh Yahudi Syiah laknatillah soe agam nyan, yaitu Malikul Alam peunguasa nyan, nyang meungaku droe jih keuturonan-keuturonan Habib, nyang meungaku droe jih cucoe ulama, cucoe bui peugah cucoe ulama. Pat ma nyang tukang hina-hina ulama Aceh. Jipike jih meunyoe hana taikot MPTT nyoe lé kiban, jeuet keu teusat lé kafé. Tapeugah eunteuk lah hebat that MPTT, hana mungken cit. Pat ma, sigohlom nyan tadeungoe lé peurkataan dari lôn keuturonan Sultan Alaiddin Syah. Keuturonan Sultan Alaiddin Said Maulana Abdul Haji Syah, pendiri agama Islam seluruh Asia Tenggara. Nek-nek lôn, nek-nek keuturonan keu ulama mandum. Man awak kah seperti si Hasanon nyang ulama? Ulama yue gaki lôn. Soe ulama? Jih ulama yue gaki lôn. Meunyoe lagée nyan ulama kon ulama. Ulama mencintai dunia wa hubbud dunia wa karahiyatil maut. Nyan partai-partai awak nyan. Hana peue ulama-ulama roe. Kali nyoe keuturonan Bani Quraisy, Bani Hasyim beudôh di bumoe Aceh. Untuk teunak ulama-ulama haram jadah, ulama-ulama nyang ka keunong peunyakét al-wahan, ulama-ulama nyang ka keunong peunyakét cinta dunia, cinta dunia ya keu maté. Nyan kalon Meuseujid Raya Banda Aceh keuban keu seumayang, lagée Yahudi mabök seumayang. Seungab, ho teungku-teungku Aceh ka? Ha? Nyang na iman. Beukah hana neupeugah haba lam video? Ha? Beukah hana peutron imum Meuseujid Raya Banda Aceh, ha? Bina imum-imum nyang seumayang jarak-jarak beukah hana peutron? Nyang peureté imum-imum MPU nyan. Imum-imum ibayeue gaji bu kafé laknatullah di Aceh nyan. Ha? Sampai seumayang ipeureuloh. Kapreh woe uroe teuh dua kah mandum. Peureuko-reuko lé. Hana peue ulama-ulama roe ngon lôn cucoe ulama, nek-nek aku ulama, nek-nek aku ureueng Islam seluruh dunia. Ha? Keuturonan aku ureueng Islam awak kah. Nyan teungku, na neudeungoe? Pakiban paléh Yahudi nyan? Pakiban adalah akai lagée akai binatang Yahudi nyan? Pat ma keuh. Dipike jih Abu Mudi nyoe lé adék ma jih mangat jiteunak mantong pat ma keuh. Ka jak peugah ulama barô haki di. Ayah kah barô haki kée. Pat ma keuh. Ngon keu ulama bék ka teunak hai teungku, walaupun ureueng nyan hana ikot MPTT, bék neuanggap lé ureueng nyan sesat. Bék neupike lé droeneuh nyan watée ulama-ulama hana ikot MPTT nyan geuanggap sesat oleh droeneuh. Payah geupeugah, ikée hana keuturonan-keuturonan bani-bani nyoe, ikée hana keuturonan sultan-sultan nyoe, ateueh nama meunentang ikée ngon syariat Islam, ateueh nama meunentang lah ka teunak keu ulama kée, mama kuteunak. Hana kudeungoe nyoe-nyoe kée, hana kudeungoe aneuk-aneuk cucoe-cucoe kée, hana kudeungoe dah syedara-syedara Habib ikée. Cuntoh salah saboh hi peugah bak kah, Abu Lahab nyan soe di Nabi? Padé cit. Bék ka pike oleh kah sigoe keuturonan daripada Nabi nyoe, sigoe keuturonan daripada sultan nyang tukang peu-Islam, bikheun Asia Tenggara nyoe ka hebat na. Bak bui ka peugah. Nyoe bak kamoe nyoe peugah-peugah hai ngon nyoe model nyang tutoe keuh. Nyoe tutoe Habib, Habib. Keuturonan ulama, keuturonan Nabi tutoe lagée bui hana nampak kantô. Nyoe keu sultan hana guna deungoe azan sultan. Nyoe bak peugah keu MPU, ulama MPU nyoe macam beurani di luwa nanggroe. Ci woe keunoe ngon, bék deh ka pép-pép. Nyoe di luwa nanggroe pép-pép bui pih jeuet. Woe keunoe Aceh peuteupat nyoe tanyoe agam. Peuleumah nyang ata dalam luweue ka peuleumah. Na raya keuh. Bék i luwa nanggroe dan pép-pép ka lagée Abu Cik cit kah. Nyoe puléh Abu Cik iwoe bak kah. Barokon Abu Cik nyoe ka iwéh bak kah. Pap ma keuh. Bék meuntang-meuntang tanyoe keuturonan nyoe keuturonan jih ka hebat. Abu Lahab nyan kiban ngon Nabi, paléh cit. Peue lom kah nyoe cucoe, nek-nek cucoe-cucoe kah? Abu Lahab nyan kiban ngon Nabi. Paléh cit. Pak ma geuh, ikah ka cuco-cuco. Nyang kudoa peugah habéh. Nyang ngon kèe hana keuturonan-turonan bak ma geupeugah. Mangat that watèe ka peugah ikah adalah Abu Mudi nyoe ulama i bawah gaki kèe. Nyan peukataan kah. Ugoe keusuban ateueh utak keuh. Ugoe keuturonan kah, keuturonan peue bunoe Bani Hasyim ka peugah kah bunoe. Cuco imong mè ka peugah kah nyan. Ugoe. Nyan peukataan kah hai bui. Leubeh gèt lagèe kamoe nyoe ureueng biasa, kon keuturonan Habib, kon keuturonan nyoe. Hana model nyan peukataan. Beuh, di luwa nanggroe, teumeunak di luwa nanggroe. Dak bui bijeu nyang model-model nyan. Ci woe keunoe nanggroe ka peuteupat masalah. Nyoe ka agam. Nyoe ka aplueng luwa nanggroe. Nyoe peugah droe lom buah beuet bak Abu Warim Wela dan peunah beuet bak gurèe gobnyan lom. Lahé beurota ka peugah haba ambong. Sang cit kah mantong nyang èk kunèng. Gob hana kunèng èk. Alah, hai Habib pungo até. Putan pungo até, nyang turonan Habib, nyoe kèe kon Habib, nyoe ka cit bui. Pap ma. Watèe ka ulama Aceh hana ikot MPDT, ka teunak ikah. Nyang peugah haba salah-salah lom. Peugah haba hadis dan ka lagèe Wahabi. Cok arti-arti mantong. Peuteubiet hadis. Ka peuteupat. Pat ayat, pat hadis ka peuteupat, hai pungo até hai. Nyoe rimueng nyoe, na ka teupeue kah, kah cuco, kèe rimueng, kah cuco rimueng mè, kèe memang rimueng ju. Hana kudeungoe-deungoe agam nyoe nyan kèe. Ayah aku. Mangat dam dong apa ka peugah ikah. Ulama nyoe baru tapak aki kèe. Ayah aku. Kali nyoe kèe teunak ka. Keuturonan toh, keuturonan toh, hana kudeungoe azan ikèe. Beuketuronan Nabi keudeh, hana kudeungoe azan, sedang masalah kuteunak mama aku. Hana keuturonan-keuturonan jinoe. Nyoe rimueng nyoe hana keuturonan-turonan. Toh na. Ata nak masalah kèe teunak ka. Ngon Abu Lahab dong teunak kiban syedara ngon Abu Lahab, Nabi ngon Abu Lahab. Peue lam tingkat kah kam cuco-cuco. Na cit bui keuh. Cit aneuk hana bèrèh kah. Ka peugah tunan keuturonan nyoe keuturonan jih pap ma. Ka balah video kèe nyang bani keuh. Nyoe na khreh ka balah video kèe. Pap ma, pih darah tinggi kèe mantong kah buet paléh. Nyoe mudah-mudahan beutrok video nyoe bak kah lom. Ngat kadeungoe tigam nyoe toe. Bah meunoe-meunoe hi tigam nyoe hai Teungku ateueh nama ka teunak aku beulama, kèe lé phon teunak kah. Nyang mudah-mudahan beumanfaat kah nyan, ka seb ka sadar nyan hai Teungku. Droeneuh keuh beuka meungaku droe keuturonan. Peue keuturonan Habib nyan, bèk lagèe nyan bahasa, beugöt bahasa, seucara leumbut peugah haba. Bèk ka teumeunak lagèe bui. Kèe nyoe kon keuturonan Habib. Kuteunak kèe nyoe adalah ureueng nyang teunak keu ulama. Ateueh nama kon ureueng teunak ulama, han kuteunak kèe. Pap ma. Mudah-mudahan nyan beumanfaat khusus untuk kah nyoe video nyoe. Bèk ka pike peue kah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.